koyayım kaç kişi aradı belli değil ki akşam amına sövdünüz ama ben hatırlıyorum. Ben senin anana hiç küfür ettim mi? Bugüne kadar. Amına koyayım. Bir dakika soruma cevap ver. Ben senin anana bugüne kadar hiç küfür ettim mi? Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum diyemeyeceğim bir şey. Hatırladığın kadarıyla söyle. Etmedin galiba be. Etmedin değil mi? Evet. Senin ananı sikeyim ben o zaman. Amına koyayım çocuğuz. Böyle taşa geçiyorsun. Ben senin ananı sikeyim. Ananı sen sırtırıp düz sikeyim. Daha o kadar ağır yok. O kadar ağır yok. Siktim lan amına koyayım çocuğu. Hepinizin alayını sikeyim amına. Dur tamam bir şey anlatacağım sana bak. Bir şey anlatacağım. Amına koyayım. Yarak ya amına koyayım çocuk. Kapıyor mu bak telefonu? Anacığım bak ama gör sen yarın bak polise nasıl gidiyorum ben amına koyayım. Nasıl yok ama diyeceğim bu beni arıyor amına bulacak bunlar de. Ne yapacaklar? Ne gülüm be amına koyayım çocuğum. Bizi buralarda uykusuz bırakıyorsun amına koyayım eve gidemiyoruz kaç gündür. Sana diyorum amına koyayım bak bulayım seni nasıl siktireyim. Kaç para tazminat alacağım senden. Böyle rahatsız ediyorlar komiserim diyeceğim yarın. Ne diyeceksin? Ne diyeceksin? Rahatsız ediyorlar komiserim diyeceğim amına koyayım gece vakti yok anama sövüyorlar yok babama sövüyorlar diyeceğim. Tamam konuşmalar çıkınca göreceksin ama. Göreceksin o zaman ananın amını gör bak nasıl. Bak küfür etmeyelim çok küfür ediyorsun. Aşağıda görecekler seni. Çok küfür ediyorsun ama. Ediyorum amına koyayım sen etmiyor mu? Ben senin kadar etmeyeyim yani 5 dakikada bir ediyorum. Sence sen kaç dakikada bir ediyorsun? Amına koyayım ben normalde etmiyorum. Normalde mesela sen mesela kokoreç doğrarken küfür ediyor musun? Etmiyorum. Hani mesela diyeyim mi amına koyduğum kuzusu falan yapıyor mu böyle doğrarken? Hani mesela kokoreçin sert bir tarafına geldi. Hani diyor mu böyle amına koyduğum kokoreç seni amına koyduğum kuzusu nasıl bir etin var senin falan diyor mu? Ediyoruz tabi arada amına koyayım. Arada kaçıyor değil mi? Kaçıyor ağzımızdan da müşterimize duyurmuyoruz tabi. Ya müşteri duyarsa zaten sıkıntı orada. Duyarsa amına koyayım bir daha gelmezler. Tabii sonra ne olur gelmezlerse? Aç kalırız amına koyayım sokaklarda yatarız be. Değil mi be ya? Çok sıkıntılı o işte. Peki ben sana bir şey... Bak müşteri gelmezse açlıktan yatarsın. Neden? Neden amına koyayım? Eşeğin sikinden dolayı. Siktir senin anana amına koyayım çocuğu yeter be akşam vakti amını siktim şimdi ha. Bulacağım seni bak gör bak kafaya taktım bak. Ben kafaya taktığımı bulurum bak görürsün sen beni amına koyayım çocuğu. Ananı sikeyim sen sarı taksilen orada sikeyim ama 2 taksi buradayız zaten amına koyayım senin yüzünden. Ne bir şey daha söyleyeyim mi sana? Söyle bakayım. Söylesene bak. Alo sesim gelmiyor mu? Sesim gelmiyor mu? Gelmiyor amına koyayım. Ne diyorsun amına koyayım? Çekten bir yere geç beni. Amına koyayım sesin gelmiyor sesin. Amına koyayım çocuk çeksene gece yere amına koyayım konuşamıyorum ben senin yüzünden. Ay bu ağzını siktim köpen seni bu amına koydum çocuk. Bilerek yapıyorsun bunları biliyor musun? Eşek sesler çıkarmaya başladın gene amına koyayım golü seni. Amına koyayım bak. Sana bak şimdi sen taşağına yapıyorsun ama bak. Seni böyle bir sikeceksin ki aynen. Yapacaksın amına koyayım tekleyeceksin öyle amına koyayım çocuğu. Neden? Oturacağım seni amına koyayım çocuğu. Sen böyle küfür edersen ne olur biliyor musun? Sana ne amına koyayım ne olursa olur bana olur amına koyayım sana mı olur? Mesela bak. İnsanlar hapse neden giriyor? Neden? Neden giriyor? Senin gibi orospu. Hayır. Neden giriyor? Neden amına koyayım? Eşeğin sikinden dolayı. Hayır eşeğin sikini sikeyim seni yeter lan amına koyayım akşam vakti siktin gene beni am be. Yine takmışsın eşeğin sikine. Amına koyayım işiniz gücünüz de yok amına koyayım benimle uğraşıyorsunuz. Vereyim başka numaramla uğraşın be yeter be. Ver bakayım numara. Dur ben şimdi aklımda değil ama senin numaran varsa ben sana mesaj yapayım adaş. Benim numaram yok adaş. Benim yazıyor ya senin numara. Arayan yok yazıyor ya. Ya araya yok yazıyor işte amına koyayım açıyorsun. Oğlum ben tamam bulduk. Rahmi bulduk. Bu. Aynen bu. Rahmi gelin buraya oğlum gelin. Edirne'deki kokoreççi bu. Ne oluyor be amına koyayım? Rahmi kim be?
Gelin oğlum. Alın bunları. Tamam ben buldum. Şimdi kızılötesinden yerini tespit ettim bunu. Rami. Ekip iki tane ekip. Rami. 2 tane ekip alın. Yanınıza 2 ekip alın. Aynen. O kokoreççi bu evet. Evet şikayet. Alo. Alo. Hayda amına koyayım kapattım telefonu. Şikayetler bunda evet. Evet bütün evet bu. Evet. At eti satan. Yok öyle bir şey be. Alo. Hayda amına koyayım ne oldu be? Çet. Ne oluyor amına koyayım be? Rami kim be? Söyle bakayım. Rami Koç'u tanımıyor musun sen be ya? Kim o be ya amına koyayım? Nerede o? Rami Koç mu nereli? Google'a gir. Amına koyayım Google yok Google amına koyayım söyleyeyim. Ah numarayı gizlemedik. Oh. Alo. Efendim? Ne yapayım be? İyi be sen ne yapıyorsun? Rami'ye vereyim şu telefonu. Ver bakayım Rami kimmiş amına koyayım biz onu öğrenelim bakalım. Ben Rami. Efendim? Nasıl Rami be amına koyayım hiç sesleri değişmiyor yüzünde amına 10 kişi konuşuyor hep aynısı. Ben Rami. Ha şimdi değişti yaptım iyidir rol yapıyorsun amına koyayım çocuğu sen. Ben Rami. He Rami söyle bakayım. Oğlumu bulana veya getirene 100.000 lira veriyorum. Nerede oğlun senin be ya? Solanca kendin arasında. Alo. Alo. Efendim? Ben Rahmi. Buyur Rami. Oğlumu bulana veya getirene 100.000 lira veriyorum. Amına koyayım oğlum buluruz amına koyayım. Nerede söyle bakayım sen. Alo. Efendim? Ben Rahmi. Ay Rahmi'ni sikeyim senin be. Ananı Rahmi'ni sikeyim ben. Amına koyayım çocuk yine taşak geçiyorsun ben. Alo. Oğlunu sikeyim. Alo. Efendim? Ben Rahmi. Alo. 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 Senin ananı sikeyim Rahmi oldu mu? Alo. Efendim? Alo. Hayda amına koyayım gene. Nalan ne yapayım be amcık? Ne haber tatlım? İyi bebeğim sen ne yapıyorsun? Kokoreç getirmedim bugün. Kokoreç getireceğim ben sana. Güzellerinde sen rahat ol. Aç geliyorum ben. Alo. Efendim? Alo. Amına koydum gene şekile girdim be. Senin gırtlağını sikeyim be. Alo. Alo. Efendim bakayım Nalan söyle. Alo. Amına alonu sikeyim senin götünüzü sikeyim yeter be. Beni de çileden çıkardınız burada akşam vakti be. Amına koyayım bak telefonla konuşsam Malkara'ya vardım amına koyayım çocukları be. Götünüzü sikeyim siz. Alo. Söyle alonu sikeyim be orospu çocuğu sen. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hayırlı işler. İzmir kızları nazlı cilveler. İyi amına koyayım çocuğu seni bak neler diyor bana. Ya bir şey soracağım. Sor bakayım amına koyayım çocuğu sor. Neden sen bu kadar seninle dalga geçiyorsun? Telefonu neden kapatmışsın sen? Amına koyayım valla ben niye kapatmayayım bu telefonu be? Sikeyin götünüzü doğru diyorsun amına koyayım. Kapayacağım bak telefonla. Sen hiç aklına gelmedi mi? Ne bileyim amına koyayım karşılıklı sövüşünce şimdi ben kaparsam kaçmış gibi olurum diye kapamayayım. Değil mi? Evet bak kaçarsan rezil olursun. Amına koyayım kime rezil olacak aslında kimse ne bilmiyor sizin aradığınızda amına koyayım. Doğru ki hiç kimse bilmiyor hem de. Hadi bizim kızlar ne yapıyordur hadi bir itibarımız var o da zedelenmesin diye kapamıyoruz sövüyoruz ama Alo. yeter. Alo.
Ayolu sikeyim senin be ya. Amına koyayım. Kokoreç